Huria ni Tuhan na nolonga dibaga sa tuhatta Yesus Kristus. Tapasada rohatta martangya kita. Dami ni debata siyan saluh roha. Ima mangaramot ya-tehat dok pikiran muna. Dibagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni debata na sartu hita di apala partikianon. Dienek may san surat ni Apostol Petrus na parjulu bidu sada ayat sada ayat 2 ayat 10 pitu rodia 20 tolu. Saulat nai sada Petrus bidu sada ayat 10 pitu rodia 20 tolu rap tajahama oma hatani Tuhan. Molo ama digor hamu ibana na somarni darupa la manghumi na sajolma marguru tu pabayananna marhatahu tu mahamu marparange ditikki pai solatamuna ay diboto hamudo dada binani sere manang perak akan naolo buruk uban na malua hamu siat ada muna na som marniulai na tinamuna sianaka amamuna alai binahin ni mudar ni Kristus na argaido na songon mudar ni biru-biru na so hasurahan na so marlidang naung ditodo iba na hiyan tagan so ojak do peportibion alai dipapatar do di ujung ni akatiki ala ni hamu marhite-hite ibana do dihaporsay hamu debata na pahiyon ibana siyan akka ng mate jalan na mangalehon hasangapon tu ibana asa tu debata haporsyaw ng pakiramamuna payasa muna maruhamuna marpangoloy di hasitongan mangyay hahulongon na somarlaok didongan asa marsya holonga situtu hamu siyan nasaroha. Anu nga mangulay tubuh hamu. Dada siyan boni na olo basi-basian. Siyan na manotong do. Binani hata na mangulu jalanamian. Na siyan debata. Ido yang usaha na. Damang dainang na inolonga dibaga sa tuhatta Yesus Kristus totu didok halak na malo di Portibion manang selama hita tinggal di Portibio sa sitong na terjadi do parporangan antara nadingga do naroa dang boy sahudulan dang boy rap jolma na mangulahon na dinggan do jolma mangulahon naruha manang dang adong dalan na di sasahalak satok kedinggan satok kiroa alay molo na dinga badinggam alay molo naruha bayroa alay memang dibagasan parangulot na si sunaryon mauldo mabidahoni. Basa bosongoni di siala nunga gudak kala na penu ke munafika di bagasan parangoluan. Sasitong na dang dinggan pangalahona alay songon na badiama berengo pardopahan. Penuh kemunafikan, penuh dengan penipuan. Nadamang dainang di hata ni debata na mamakulingi hita di apala partikyanon tumasatakas do disosoy jala di paingo Apostol Petrus taringo tu hadirion niya kajol manaporsya hadirion niya kajol manaporsya sa sitong na iko disadari do na paisola do ibana di Portibio. Semuanya kita harus sadar bahwa kita di dunia ini adalah sementara, bahwa kita di dunia ini adalah menumpang. Ala najul manapay solat do hita na tinggal di Portibio
Berarti ikon ulaw ta selama mangulu do pehita akka ulaw na dinggan na mapakorhon hobar tulomoni rohani di bata. Danga ka ulaw na ramon, danga ka ulaw na marhalo tulomoni rohani di bata, ale ulaw na dialomon di bata. Ido bahan na dipasing Apostol Petrus. Buasa tung dipasing Apostol Petrus, taringot tu si disiala memang dihati-hai. Gihati-hai majo hamidok ko di zaman ni Apostol Petrus. Gudakia do akaparpoda haliluon na mengganggu akaha porsiaw na kajermana porsia. Aso asa sumurut ta porsia dinasida, aso nang olo nasida porsia ditutukan. Dipatupan nasida manang dipagada-gada nasida kahata na mamelon akaha porsia na kajermana porsia. Ale di payong Apostol Petrus dang besongoni pesola doha muna. Ale nang pepesola tamuna tung masa arga situtu doha muna ditobus di bagasan Yesus Kristus. Dada marhite-hite sere. Dada marhite-hite perak. Alai ditobus debata hita sianak ka adat naso marniula di bagasan ayat 10 lalu. Artinya dari segala keberdosaan tujuannya apa? Yaitu supaya kita menyadari bahwa hidup kita di dunia ini adalah hidupnya harus penuh dengan makna sesuai dengan kehendak Tuhan. Asamar parbuai hita asamar parangi hita hobar tulomoni rohani debata. Ala ni mudar ni Kristus nama se argaido na doso biru-biru manobus sita manesa hita. Ala ni ala nunga ditobus sita di bagasan Yesus Kristus. Marparangi marpangalaho makita hobar tulomo ni rohani di bata. Damang dainang las dipaingo do musenang di bagasan hata ni di bataon. Tagan soojat do peportibio nunga ditadda di bata hita. Jala marhite-hite haporsyaon tu debata na payo Yesus Kristus na matay mangaleon hasangapon ibana asa tu debata hita marhaporsyaon asa marpakirimon na mangolu hita holang tu debata sabi. Bahano jol man marpakirimon holang tu debata sabi. Jol man marpakirimon tu debata na pasti patuduhon holong niroka patuduhon parangin na dinggan mangihai ngolu na dialomon debata. Jalma bolok ko na kaparange na maralo tulomon ni rohani debata. Huria na inolongan di baga sa tuat ta Yesus Kristus. Siyanhatan ni debataon di pasah do ujahat tuhita di tubuhon marhite ite hata ni debata. Buhado jol mana di tubuhon marhite ite hata ni debata. Na parjolos sahali jolma na ditubuhon marhite-hite hata ni debata ikom makaholongi dongan na ibana di bagasan holong na sitong dada holong na mga itungado dada holong na mga uli akaparutungan ale holong na sitong ima holong na tajalo di bagasan Yesus Kristus holong na sitong ima holong na mangajari hita manadalo mo ni rohani di bata. Ima na perjulo. Napaduan namang dainang siyanhatan ni Tuhanon yang dipaingot hita ganuk marsada-sada. Ya naung ditubuh do hita marhite-hite mudar ni Kristus berarti ikon ni mataulahum ma aka ulaon na pautuduhan haudun ni rohata sa debata. Yang kita taati sekarang ini bukan lagi dunia. Yang kita taati bukan lagi kesenangan semata. Karena kita sudah dilahirkan di dalam firman Allah melalui penebusan Yesus Kristus. Maka kita diajak, kita diarahkan, kita diingatkan untuk senantiasa taat kepada Tuhan. Dengan ketaatan kepada Tuhan, maka apa yang akan kita peroleh di dalam kehidupan? Naiko jalota akalas ni roha bulun. Ulaw dia kajol mana porsia. Ulaw na patudun holong ni debata. Amanginang sulit kitamu na bagas tu bagasan roha muna.
Nga buhat tutu parngolo jalah porsyota di bagasan parngolota. Alihatan itu ano pengotok kita bahwa kita sudah dilahirkan kembali lewat Yesus Kristus yang sudah menebus kita dengan darahnya yang begitu mahal. Maka jangan sia-siakan pengorbanan Kristus, berlakulah di dalam kehidupanmu sesuai dengan lomoni rohani debata. Amin martangnya kita. Moliate Tuhan di asido tolong ni roham. Nunga taruli hami di beko marhite hete hatam. Ajare hami Tuhan makanguluon hatamon. Patuduon holong ni roha di bagasang ulu nami. Asa totok kami marparangin na dengan hobar tulomon ni roham. Moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami todopamu. Amin. Horas madihita saluhutna. Salam sehat Tuhan mamasuhita.